Bonswar madam, misie, ou pe swiv zournal an kreol morisien an sa dimans la. Nou get bann tit. Foreign Office britanik finn reazir swit a enn deklarasion lansien Premie Minis Boris Johnson lor bann Chagos. Li finn dir, li finn deklare ki Rwayom Ini ek Moris finn tenir sink sik negosiasion konstriktiv ek pou ena bann nouvel rankont biento. Azordi se lazourne internasional migran e finn ena enn lames gramatin dan katedral Sin Lwi dan Port Louis. Minister Lagro-Indistri pe ankouraz bann kiltivater frwi pou ogmant zot prodiksion, sa fer swit a enn demann grandisant pou export bann frwi, enn dizenn frwi lokal depi Lerop ek Lasinn. Ek deor, omwin 35 dimoun finn mor dan enn linsandi dan Benin. Mersi madam, misie pou fidelite. Reaksion swit a enn deklarasion lansien Premie Minis Boris Johnson lor bann Chagos. Foreign Office britanik finn deklare ki Rwayom Ini ek Moris finn tenir sink sik negosiasion konstriktiv e ki pou ena enn nouvel rankont prosennman. Li finn osi souligne ki nou de pei finn reafirme ki tou lakor pou garantir ki labaz militer Diego Garcia kapav kontigne so bann loperasion, enn baz ki zwe enn rol esansiel dan lasekirite rezional ek mondial. Reportaz. Dan enn kronik ebdomader pibliye par zournal Daily Mail le 22 septam, Boris Johnson afirme ki dosie Chagos se enn zafer ki'nn fini regle. Baze lor bann informasion ki li'nn gagne, ansien Premie Minis britanik dir ki arsipel pou retourn a Moris. Foreign Office inn reazir e li dir ki Rwayom Ini ek Moris inn tenir sink sik negosiasion konstriktiv lor dosie Chagos. Zot inn presize ki ena enn rankont ki finn prevwar prosennman pou pourswiv bann diskision. Bann media britanik raporte ki Foreign Office inn osi souligne ki Rwayom Ini ek Moris inn reafirme ki tou akor ki pou ena ant sa de pei la pou garanti ki baz militer konzwint amerikano-britanik Diego Garcia pou kontigne fonksionn efikasman. Enn baz ki zwe enn rol esansiel dan sekirite rezional ek mondial, dapre zot. Bann otorite britanik inn dir ki gouvernman pe travay an etrwat kolaborasion avek Etazini pou sa bann diskision lor lavenir Chagos la e ki zot benefisie soutien total Washington lor tou eleman negosiasion. Dapre Foreign Office, li pa pou apropriye fer bann spekilasion alor ki bann negosiasion touzour ankour. Nou mark azordi lazourne mondial migran ek refizie, lokazion pou sa bann milie dimoun ki finn kit zot later pou enn lavenir meyer. Sa 109e zourne, tem sa lane la se Libre, choisir, émigrer ou rester. Finn ena enn lames gramatin dan katedral Sin Lwi dan Port Louis, kot finn fer enn refleksion otour lapel Pap Franswa ki akeyir, proteze, promouvwar ek integre. Souvan zot pe servi nou dan bann komers, dan bann boulanzri, dan bann filling, dan bann lotel oubien lor bann santie konstriksion. Se bann travayer etranze. Souvan zot finn kit zot mama, papa, zanfan, madam, misie pou enn meyer lavenir. Lepap Franswa pe demande ki akeyir zot, protez zot, promouvwar zot ek integre zot. Moris, li swazir kouma enn destinasion imigrasion akoz so proksimite zeografik ek kiltirel. Maurice, c'est tout près de Madagascar. Et il n'y a pas beaucoup de différence entre Madagascar et Maurice, même dans la vie, la manière de vivre. J'ai trouvé beaucoup de situations qui s'améliorent, ouais, sur le développement. Mauritius is like Kerala. Moris, li parey kouma dan Kerala. Se enn pei avek bann vibrasion pozitif. Isi, mo santi mwa kot mwa, e gouvernman bien ankadre bann etranze. Mo finn demann dayer pou gagn enn permi rezidans permanan. So government is supporting all the foreigners. Surely, I thank God, Mauritius. Moris se enn bon pei, e pou mwa isi, mo santi mwa parey kan mo pe priye. Way of worship also, I thank God. Lib pou swazir pou imigre oubien pou reste, se tem 109e lazourne bann migran ek bann refizie. Dan lames bann migran zordi gramatin dan katedral Sin Lwi, Monsegner Jean-Michael Durhône finn rapel ki Moris, li enn later migran. Nou tou, nou vinn depi enn lot plas. Dan sa mesaz ki Lepap Franswa pe pas inpe dan lemond antie, li pe dir nou ki bann migran, li dir lib de de migrer, choisir librement de migrer et de rester. Me li pe donn nou ladan, me ki nou tou inpe bann dimoun, bann migran. Si nou get nou prop pei, okenn Morisien pa ne lor sa later la. Dan later Moris, mo pe dir. Nou tou nou vinn swa d'Europe, d'Afrique, d'Asie, de diferan pei, de Chine, e ki nou vinn lor later e ki nou bann migran. E li dir nou, be fer atansion, manier ki nou get bann migran, koumadir, eski bann migran neseserman, biensir, zot vini pou gagn zot lavi, me eski pena Morisien osi ki al ayer? Pandan sa seremoni la, ti osi ena lapriyer pou bann milie Morisien ki finn al deor. Nou kontign sa zournal la, bann marse internasional, zot bien kontan bann frwi Moris. Finn ena enn demann grandisant pou enn dizenn frwi lokal, bann frwi ki nou exporte deza ver plizier pei Lerop. E nou rapel ki Lasinn, asterla, zot finn fer resaman par de zot intansion inport nou bann letsi ek anana, ena bann negosiasion ki ankour, e de so kote, Minister Lagro-Indistri pe ankouraz sirtou bann kiltivater pou ki zot ogmant zot prodiksion. Nou get sa reportaz. Dan sa verze la a Rozil, bann mang pou pare pou rekolt dan de trwa semenn. An se ki konsern bann letsi, fode atann ankor inpe letan pou ki zot mir. Avek larive lete, nou pou kapav apresie enn variete frwi sezon. A note ki exportasion bann frwi lokal ver letranze finn ogmante okour se dernie lane. Par ayer, bann negosiasion ankour ant Moris ek Lasinn pou elarzi gam bann frwi fre ki exporte. Bann Sinwa bien kontan zanana ki prodwir dan Moris. Ki nou pe anvi export zanana sur le marché chinois, se enn gro marse. Nou pe anvi osi export letsi sur le marché chinois. Me selman pou kapav fer sa, ena bann norm saniter e fitosaniter ki bizin meet. Dan nou pei, nou prodwir plis ki enn trantenn variete frwi. Ek FAREI pe ankouraz bann planter swazir diversifikasion pou ogmant prodiksion. FAREI nou ankouraz ki ena bann nouvo plantasion, bann nouvo planter ki rantre. Koumsa nou gagn enn pli gran prodiksion dan Moris, parski la nou pe favoriz osi bann plant tel ke zavoka, letchi, bann nouvel variete de letchi, e nou favoriz ki bann dimoun kapav devlop sa sekter la ankor plis pou le marse lokal e osi pou lexportasion, kot nou kapav gagn sa bann nouvo marse ki ena, bann marse nis ki nou apel li. Moris export anviron plizier santenn frwi sak lane, parmi ena zanana, letsi, zavoka, mang ek frwi a pin. Lerop, li res nou marse prinsipal. Nou kontign sa zournal la, nou koz tourism asterla kot Moris pou prezan dan l'International and French Travel Market Top Resa dan Paris, dan Lafrans, depi le 3 ziska le 5 oktob, avek lapartisipasion wit operater lokal, lindistri touristik e egalman Air Mauritius. Mauritius Tourism Promotion Authority pou egalman prezan, avek tem Defi ek rezilians. Salon Top Resa pe rasanble bann profesionel sekter touristik dimond antie. Ena plis ki 34 000 viziter ki ena bann aster franse ek internasional, ensi ki bann lazans vwayaz pou prezan a sa levennman. Li ofer osi enn oportinite a bann expozan morisien. Apre dernie salon Top Resa an 2022 ki ti konsakre lor relans de sekter touristik swivan pandemi COVID-19, salon 2023 dan Paris pe prepare pou akeyir 1500 expozan, 47 poursan franse ek 53 poursan ki internasional. Wit operater depi Moris, swa bann group otelie, enn tour operater, konpagni nasional daviasion Air Mauritius, previ pou partisip a sa levennman la. Zot pou regroupe dan stand MTPA. Sa salon la, se avan tou enn lie de rankont. Pandan trwa zour, sa bann operater lokal la pou gagn loportinite akrwat zot vizibilite a lesel internasional. Si bann nouvo marse emeter de bann touris pou explore, bann ki existan pou ranforse. Lafrans res touzour enn marse prioriter pou Moris, li premie dan Lerop devan Langleter ek Lalmagn. Depi zanvie a out de sa lane la, 193 060 touris franse finn vinn dan Moris, An 2022, nonb de bann arive de bann touris franse dan pei ti estime a 238 864. Nou koz asterla Vivo Energy Mauritius, ki detantris fransiz Shell dan Moris, inn inogir enn letap linportan dan ladistribision de bann prodwi petrolie avek introdiksion lor marse morisien Shell 5 Power. Se enn karbiran ki rekonet pou so bann performans exsepsionel e Moris li parmi bann wit premie marse group Vivo Energy ki propoz sa karbiran formile avek bann aditif exklizif ki konsevwar pou netwaye, protez moter. Shell 5 Power li disponib dan 14 stasion servis atraver lil e finn ena lansman ki finn fer vandredi dernie dan Port Louis an prezans plizier personalite, parmi minis transpor Alan Ganoo ki finn anonse ki gouvernman pe travay lor enn sistem de probation pou bann seki finn obtenir zot permi kondwir, dan lekad zot pou anouvo evalie apre 6 mwa. Bann detay. Amenn bann dernie teknolozi a bann otomobilis morisien, se dan sa lobzektif la ki Vivo Energy finn lans enn nouvo karbiran ki mintenir performans ou moter. Sa karbiran la, li osi ed pou fer netwayaz ou moter. L'objectif, c'est d'apporter au marché mauricien en permanence les toutes dernières innovations. Les Mauriciens adorent leur voiture. Il y a un parc automobile absolument fabuleux à Maurice. Donc là, on parle d'un produit qui, à l'usage, permet d'enlever tout l'encrassement qu'il peut y avoir dans le moteur et de régénérer le moteur comme si on retrouvait un moteur neuf. Prezan dan sa seremoni la, minis transpor interyer finn felisit konpagni la pou so bann inisiativ. Par ayer, komantan laktialite, Alan Ganoo finn anons lamizanplas d'enn sistem de probasion pou bann seki gagn zot permi de kondwir. Permi probation, lor enn baz probation. Sa osi nou pe travay, setadir kan enn zenn gagn enn permi de kondwir, li bizin retourne apre 6 mwa oubien apre 1 an. Nou gete kouma li konport li pandan sa 1 an ki li gagn so permi la. Donk, ena ankor enn pake modifikasion, amannman ki nou pe fer a nou lalwa, ki pe vini dan le prosin mwa. Sa mezir la, li viz pou responsabiliz bann nouvo detanter d'enn permi de kondwir. Anou interes nou asterla a enn fenomenn ki pe vinn bien inkietan partou dan lemond, se bann ka bullying ou ankor intimidasion. Ena enn santenn ka ki finn anrezistre depi koumansman lane e zisteman, Nansha Bola, direktris d'Elite Education Academy, li explike ki sa konsta la demann enn aksion ki inplik sirtou briz silans e konsiantiz sirtou pli gran nonb dimoun lor sa mal ki pe ronz bann individi de zot pli zenn az e dont bann konsekans kapav vinn trazik. E finn ena enn latelie travay ki ti oriante ver enn deba lor lekout ek sov bann lavi, enn evennman organize par Elite Educ Academy. Nou get sa reportaz. Bann komanter ki kapav blesan dan lakour lekol ou dan travay ou mem dan siberespas, bann form violans mantal ou fizik, bullying ou intimidasion kapav detrir konfians ki enn dimoun ena dan limem, me kouma pou idantifie bann sinptom malet bann viktim bullying pou intervenir atan? Sa sesion travay la esey aport bann repons itil pou bann ki angaze pou enn meyer sosiete. Nou realize ki bullying se enn fleo de lasosiete. Ena dimoun pe viv li kanmem dan enn fason silansie, ena dimoun kapav exprim zot. E bullying, defwa, li kapav evantielman pous enn dimoun ver boukou de soz. Parski si mo kapav pran li lor bann lezot dimoun ki mo'nn trouve, ena dimoun inn viv ladepresion, ena dimoun inn pans le swisid. Asiste sa workshop la, se vreman pou ed le personn a sirmont sa bann eprev la. Zenerasion zordi zour pe swiv enn tandans kot laparans, selon Nansha Bola, li bien inportan, sirtou lor bann rezo sosial, ek bann form agresion pe infiltre ziska dan nou bann telefonn mobil, par exanp. Nou bizin ranfors nou bann mekanism defans. Nou pe esey travay lor bann viktim de bullying. Parski pou evit le bullying, li bien, bien difisil. Li vinn lor lakonsians de lapersonn. Bann fleo la, li pe koz bann troub sikolozik, non selman sir le viktim, me dan lantouraz. Sirtou si li enn zanfan, se so paran osi ki bizin edike par rapor a sa bann problem egzistan la, e osi fode pa ki zot met sa de kote. Kan enn zanfan pe dir gagn problem lekol, e osi kan enn zanfan so konportman inn sanze, paran la bizin kone ki li pou fer. Ena bann lalwa pou sanksionn bann ki rod bann lager avek lezot, souvan san okenn rezon valab. Bann viktim bizin kone ki zot ena bann drwa, nanye pa kapav anpes zot liber laparol lor zot soufrans. De reliziez ki sorti depi Rodrig ek Congo finn pronons zot ve perpetiel zordi dimans apremidi dan legliz Sint Hélène dan Curepipe. Sa seremoni la finn fer pandan enn lames prezide par Monseigneur Michael Durhône, evek Port-Louis. De bann ser la pe rezwinn ainsi ofisielman Congregation des Filles de Marie. Reportaz. Se enn moman solanel dan bazilik Sint Hélène. Ser Marie-Paule Milazar ek Ser Marie-Angèle Tandala Ngouza inn pronons zot ve perpetiel, zot finn ofisielman zwenn zot a Kongregasion Filles de Marie. Avec la grâce de Dieu et l'aide de mes sœurs. Je suis très contente de répondre en secret cet appel que le Seigneur m'adressait en silence. Et aujourd'hui, c'est public devant l'église et devant toute la congrégation. Depuis 2014, je suis là comme missionnaire. Et je suis contente d'être avec les Mauriciens. On a travaillé vraiment ensemble. J'ai une nouvelle mission à Rodrigues. Ma joie inexprimable, parce que j'ai une grande joie dans mon cœur de faire mes vœux définitifs aujourd'hui et que je suis entourée de ma famille biologique et de ma famille religieuse pour vivre ce temps immense avec le Seigneur. Et ma mission est ici à Sainte-Hélène, au collège Notre-Dame, auprès des filles du collège. Vaut la peine de donner sa vie, c'est une très belle vie, la vie religieuse. On quitte tout pour suivre le Christ. Sa seremoni la ti fer dan enn lames selebre par Monseigneur Michael Durhône, evek Port-Louis, enn selebrasion ki finn fer an prezans boukou dimoun. Peut-être aujourd'hui encore, votre mission à vous, c'est de libérer aussi des cœurs, des hommes, des femmes, pour les rendre libres et leur donner la grâce de suivre Jésus-Christ. Tem sa seremoni la, sete Parle, Seigneur, ta servante écoute. Lavenir Arya Samaj, sou lezid Arya Sabha Mauritius, finn organiz enn Smriti Jaina dan kad 121em aniverser lanesans feu Shri Mohanlal Mohit Ji, vandredi dernie. Mohanlal ti enn bann pionie lasosiete Arya Samaj dan Moris. Li finn aport so kontribision enorm dan domenn ledikasion ek osi li finn ed pou promouvwar lalang indi dan pei. Dan kad 121em aniverser nesans feu Shri Mohanlal Mohit Ji, Lavenir Arya Samaj, ki tom sou lezid Arya Sabha Mauritius, inn organiz enn seremoni de komemorasion an son oner. Mohanlal Mohit ti enn de bann fondater de sa sosiete la, ki'nn akord enn gran linportans a ledikasion. Li'nn finn ed pou met an plas plizier institision edikativ atraver Moris. So kontribision li imans parski li finn servi sa sosiete Arya Samaj la 90 bann ane e boukou bann personn finn swiv li, finn aksepte so konsey. Li finn etablir bann homes, kolez segonder, kom DAV College, li finn donn enn gran kontribision dan Aryan Vedic Vacoas, lekol primer, lekol Laventure. Dan sa seremoni la, bann diferan intervenan finn egalman evok kontribision Mohanlal Mohit lor promosion lalang indi dan Moris. Nouvel deor aster la, omwin 28 dimoun finn mor dan enn linsandi dan Benin. Omwin 35 dimoun finn mor dan sa linsandi la, ki finn deklare dan enn stor karbiran kontrebann, pre frontier avek Nigeria, kot bann loto, bann motosiklet ek bann taxi vinn pran karbiran. Selon bann temwagnaz, linsandi finn probableman deklare kan ti pe fer desarzman bann sak lesans. Enn douzenn lezot dimoun finn grievman blese ek zot swagne dan lopital. Nouvel letan aster la dan Moris. Sitiasion zeneral, antisiklonn sid des Mascareignes pe mintenir enn kouran der modere lor nou rezion. Bann niaz sorti lest pe inflians letan par moman. Previzion aster la pou fer peryod niaz aswar avek bann onde, prinsipalman nor, parti est ek sid de lil ek plato santral. Tanperatir minimal pe varye ant 16 ek 18 degre lor plato ek ant 20 ek 22 degre lor lakot. Demin matin, pou ena bann onde ki prevwar sirtou lor bann terin eleve. Dan lapremidi pou fer botan, apart inpe lapli lor versan ovan ek plato santral. Tanperatir maksimal varye ant 22 ek 24 degre lor plato ek ant 26 ek 29 degre lor litoral. Divan soufle lest anviron 20 kilomet par er, lamer pou for de la bann resif avek bann vag lord 2 met 50 ki pe ameliore gradielman, me bann sorti an ot mer, zot dekonseye pou aswar. Mare pou ot 21h37 ek demin 11h08, li pou ba 4h22 ek 17h08, soley pou inn al kouse 18h06, leve soley demin 5h56. Madam, misie, sa zournal an kreol morisien fini isi. Mersi pou latansion. Tout lekip swet ou enn bonn semenn ek enn bon sware. Orevwar.